Hey all you lovely people, my name is Manish Anand and welcome back to another episode of Planet Bollywood, your one-stop shop for all the latest, most updated news from the world of Bollywood and social media. Before we start today's show, I'm reminding you to stay tuned to our Zoom Facebook page and our Zoom YouTube page for all the latest updates about your favorite celebrities on the go. And on that note, these are our top stories. किस तरह राज कुंद्रा ने किया कमबैक? किस तरह जानवी ने क्रॉस किया बोल्डनेस की लिमिट? गौरी खान ने क्या कहा ऑन आर्यंस केस? क्यों तापसी हुई पैप से नाराज? जानवी कपूर को स्पॉट किया गया एक बोल्ड ऑरेंज बॉडीकॉन आउटफिट में। नेटिजन्स ने कहा कि उन्होंने कटरीना कैफ को कॉपी किया है। जानवी के इस बोल्ड लुक पर उन्हें मिले ढेर सारे कॉम्प्लीमेंट्स फ्रॉम बोथ फैमिली एंड फैंस। Janhvi's last release was Good Luck Jerry, जो एक स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पे रिलीज हुई। Janhvi, who has often played demure desi characters on screen, is increasingly choosing bold and bright looks off screen, complete with glitter and glam. क्या जानवी प्रोजेक्ट करना चाहती है अपने कंटेम्पररी से अलग इमेज, और is she just having fun with fashion? Take a look. Janhvi Kapoor was spotted at an event in Mumbai and the star kid grabbed all the eyeballs with her outfit. Janhvi ने चूज किया एक little orange dress with a low neckline that raised temperatures in the city. Janhvi ने अपने इस orange outfit के साथ minimum accessories पहने थे and she wore her hair up in a ponytail to complete her look. The actor carried a tiny purse and wore high heels to add that extra oomph to her appearance. वैसे तो जानवी का ये ऑरेंज हॉट लुक लोगों को बहुत पसंद आया, with many complimenting her on how good she looked in it. लेकिन कुछ लोगों को लगा that जानवी had copied Kat's outfit and look from an earlier appearance, जहां उन्होंने भी एक ऑरेंज बॉडीकॉन आउटफिट पहना था. Kat's dress didn't have a plunging neckline, and it seems like the dresses were from two different fashion labels as well. The only similarity is the color and the length of the long sleeves, and of course the fact that both Janhvi and Katrina look stunning in their outfits. But we won't be surprised if Janhvi did in fact take a little inspiration from Katrina, जो एक style icon है. जानवी के नए फोटोज और वीडियोस सोशल मीडिया पे वायरल हो रहे हैं and the star kid herself shared pictures from the usual pre-public appearance photo shoot on her social media page. जानवी ने फ्लॉन्ट किए अपने कर्व्स और चूज किए कुछ हॉट पोजेस as she showed off her orange number. जानवी ने पिक्चर्स शेयर करते हुए अपने पोस्ट को कैप्शन किया विटामिन सी या लेटर. जानवी की आंट महीप कपूर और फैशन डिजाइनर मसाबा गुप्ता ने जानवी के पोस्ट पे फायर इमोजीज ड्रॉप किए एंड मेनी फैंस आल्सो लेफ्ट कमेंट्स लाइक यू आर एक्सट्रीमली एक्सेप्शनली ब्यूटीफुल, हॉट एंड अट्रैक्टिव, बिग फैन ऑलवेज, ब्यूटीफुल एंड सेक्सी लुक. वहीं इस इवेंट पर जानवी स्पोक अबाउट हर कंफर्ट स्टाइल और इंडस्ट्री के सेलेब्स के नाम लिए हु शी फाइंड्स ट्रेंडी एंड स्टाइलिश. जानवी ने कहा, I actually think Ahan Shetty dresses really well. And he's, of course, Ranbir, everyone's favorite Ranbir, who has made such an identity. उन्होंने अपनी पहचान ऐसी बना ली है कि सब लोग वेट करते हैं ये देखने के लिए कि वो आज क्या पहनेंगे, और वो कभी भी डिसअपॉइंट नहीं करते. वहीं आगे जानवी ने करीना का नाम लेते हुए कहा, You know what? I actually think Kareena ma'am, क्योंकि वो जो भी पहनती है, जैसे भी पहनती है, जो भी मूड में पहनती है, चाहे वो जिम के बाहर हो या रेड कार्पेट पे हो या फिल्म में हो, वो इतने कॉन्फिडेंस के साथ पहनती है कि I just can't stop looking at her and being in awe. Looks like Janhvi on screen girl next door roles choose कर रही हैं, लेकिन off screen she wants to be anything but a भोली भाली लड़की, and fans are not complaining. गौरी खान ने तोड़ी चुप्पी. गौरी ने बेटे आर्यन खान के अरेस्ट के बारे में बात की कॉफी विद करण पे. गौरी ने शेयर किया कि आर्यन उनके इन हाउस फैशन पुलिस है.
The interior designer and celebrity wife revealed कि उनके सुपरस्टार हस्बैंड शाहरुख खान की वो कौन सी आदतें हैं जिनसे वो अपने बच्चों को दूर रखना चाहती हैं। गौरी खान और शाहरुख खान की लव स्टोरी किसी फिल्मी लव स्टोरी से कम नहीं है। Shahrukh reportedly came to Mumbai looking for Gauri after they first met as teenagers in Delhi. शाहरुख ने अपनी करियर की शुरुआत में ही गौरी से शादी की थी and she has stood by him like a rock through all the highs and lows of his personal and professional life. कई साल गौरी की पहचान शाहरुख से जुड़ी थी, लेकिन अब वो एक इंटीरियर डिजाइनर है, ऑथर हैं and will soon be seen in a television show of her own. Take a look. After 17 years, the Queen Bee, or shall we say the Queen K of Bollywood, made her return to Coffee with Karan. जी हाँ, गौरी खान ने अपने क्लोज फ्रेंड करण जौहर के शो पर अपना कमबैक किया और इस बार उनके साथ थी उनकी टू बेस्टीज महीप कपूर एंड भावना पांडे। Gauri, Maheep और भावना were recently seen together on another show, The Fabulous Lives of Bollywood Wives, and given how well Karan knows all three of them, चारों के बीच हुई ढेर सारी बातें। गौरी ने पहली बार तोड़ी चुप्पी और शेयर किया कि पिछले साल जब आर्यन अरेस्ट हुआ तो उन पर क्या बीती। Aryan spent 25 days in jail for allegedly having links to the suppliers of banned substances, and it was only recently that he was given a clean chit by the NCB. गौरी ने इस मुश्किल दौर के बारे में बात करते हुए कहा, As a family, we have been through a lot. I mean, nothing can be worse than what we have been through, as a mother, as a parent. But today, where we all stand as a family, I can say that we are in a great space where we feel loved by everyone. All our friends and so many people whom we didn't know, so many messages and so much of love. And I feel blessed. I think today we feel blessed. And I would say I'm grateful to all the people who have helped us through this. Gauri also revealed कि आर्यन उनके इन-हाउस फैशन क्रिटिक हैं जो उन्हें फुल स्लीव शर्ट्स और जैकेट्स नहीं पहनने देते। आर्यन चाहते हैं कि उनकी मां सिर्फ टी-शर्ट्स पहने और एक कैजुअल लुक मेंटेन करें। करण was very surprised to hear this और उन्होंने जोकिंगली कहा कि अगर आर्यन को गौरी के कपड़ों से प्रॉब्लम थी तो ना जाने उनके ड्रेसिंग सेंस के बारे में वो क्या सोचते हैं। Gauri also revealed in the famous rapid fire round कि शाहरुख खान की कुछ आदतें हैं जो वो नहीं चाहती कि उनके बच्चों में हो। गौरी ने कहा, Well, I'm glad that they don't have a few of his qualities which are not quality-like. They are on time, they are punctual, they are not spending 100 hours in the bathroom, so I'm glad they don't have these. Karan added to her response and said कि शाहरुख खान बाथरूम में रिलैक्स करते हैं, वो वहां टीवी देखते हैं, किताबें पढ़ते हैं and just enjoys his alone time. But while she wants her kids not to be late Latifs like their dad, she wants them to multitask like her. लेकिन गौरी ने अपने हस्बैंड की तारीफ भी की। उन्होंने कहा कि पूरे घर में वो सबसे easy going है। Gauri shared, You give him anything to eat, everything is good. He's just very easy. I just find him very comfortable with handling stuff, being with kids, with the family, with my family coming over. He is just born a person who's comfortable with people around him. It's great to see कि गौरी ने आज अपनी एक अलग पहचान बनाई है and while she is proud of being Shahrukh Khan's wife, she's also happy in her own space as a designer and entrepreneur. Here's hoping कि अब उनकी लाइफ में सब इसी तरह पॉजिटिव रहे। करीना मैम, हैप्पी बर्थडे। Happy birthday! Happy birthday to Bebo and many, many more birthdays. And I hope that this year is full of a lot of love, success, happiness and great food. अपनी और हम सबकी फेवरेट बेबो ने अपना जन्मदिन धूमधाम से मनाया। अपने पेरेंट्स और बहन करिश्मा के साथ एक इंटीमेट लंच और केक कटिंग के बाद करीना ने शाम को अपने फ्रेंड्स और न्यूएस्ट भाभी आलिया भट्ट के साथ पार्टी की।
Kareena Kapoor Khan has redefined what shelf life and stardom means for female actors in the business. बेबो पिछले 20 सालों से एक्टिंग कर रही हैं और इसी बीच उन्होंने शादी की और 2 क्यूट से बेटों की मॉम भी बन गई. Bebo remains an A-list star in the biz, a fashionista who can look glamorous even in the most casual clothes and an inspiration to young actors. हम यही दुआ करते हैं बेबो कि आप इसी तरह fabulous रहें. Happy birthday once again. Kareena Kapoor Khan has completed another turn around the sun और उन्होंने अपना जन्मदिन अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ सेलिब्रेट किया. बेबो turned 42 this year और उन्होंने इस खास मौके पर अपने पेरेंट्स के साथ लंच किया और रात को की पार्टी. करीना के बर्थडे सेलिब्रेशंस में शामिल हुए कई बी-टाउन सेलेब्स एंड लीडिंग द पैक वर न्यूली मैरिड आलिया एंड रणबीर जो जल्द ही पेरेंट्स बनने वाले हैं. साथ में रुकिए ना. Alia was spotted wearing a black velvet dress while Ranbir kept it casual in a blue t-shirt, jeans and a beanie. Looks like Ranbir अपनी अगली फिल्म के लिए अपनी बियर्ड और बाल बढ़ा रहे हैं. करीना की सिस्टर इन लॉ सोहा अली खान एंड ब्रदर इन लॉ कुणाल खेमू भी इस पार्टी में इनवाइटेड थे. #बेबो का बर्थडे सेलिब्रेट करने आए उनके खास दोस्त भी एंड स्पॉटेड एट द पार्टी वाज द स्टनिंग मलाइका अरोरा हु केम इन अ ब्लैक ड्रेस. Mahib Kapoor and her husband Sanjay Kapoor, Karan Johar and designer Manish Malhotra. Lekin before parting with her close friends at night, Kareena made sure to celebrate with her immediate family and kids earlier in the day. बेबो की बहन लोलो shared pictures from a Kapoor family lunch जो पापा रणधीर कपूर के घर पे हुआ. Kareena arrived in an elegant white wrap dress और उन्होंने अपने हबी एक्टर सैफ अली खान के साथ पोज भी किया before enjoying her birthday lunch. Happy birthday. करीना के छोटे से बेटे जे भी इस पार्टी का हिस्सा थे and the cutie pie was seen trying to blow the candles on mom Kareena's cake. करीना को ढेर सारे लोगों ने विश किया but one of the sweetest wishes came from her sister-in-law आलिया भट्ट जिन्होंने बेबो के साथ एक अनसीन पिक्चर शेयर करते हुए उन्हें विश किया. आलिया shared a picture with Bebo from her मेहंदी function and wrote, "Happy birthday my eternal favorite superstar Kareena Kapoor Khan." करीना ने आलिया का पोस्ट अपने सोशल मीडिया पेज पे शेयर किया और लिखा, "World's favorite girl." वहीं सारा ने भी करीना को विश किया by sharing a picture featuring Kareena, Jay, Saif and wrote, "Happy birthday Kareena Kapoor Khan, wishing you all the love, luck, laughter and happiness and cake today. Hope you have the best year ahead." Well, we feel that India's favorite girl is Kareena Kapoor Khan जो अपने hard work, charm और good looks से हमें impress करती रहेंगी. राजू श्रीवास्तव आज हमारे बीच ऑब्वियसली बुरा लगता है यार. क्या कहना चाहूंगी मतलब. तापसी जी राजू श्रीवास्तव आज उनका देहांत अरे हुआ. भाई साहब आप एक मिनट. राजू श्रीवास्तव जी का आज देहांत आप ऐसे मत करिए, थोड़ा हटिए. तापसी पन्नू पापराजी से फिर हुई नाराज. आप मेरे से तमीज से बात करेंगे, मैं आपसे तमीज से बात करूंगी. आपने नहीं किया. क्या तापसी पन्नू मीडिया से घिर कर गई? क्या तापसी पन्नू मीडिया वालों से फिर नाराज हो गई? या प्रेस के साथ साथ उनके बिगड़ते रिश्ते का ये एक और एग्जाम्पल है? अरे भाई साहब आप एक मिनट. राजू श्रीवास्तव जी का आज आप देहांत ऐसे मत करिए, थोड़ा हटिए. Taapsee Pannu was seemingly exiting a film screening when she was surrounded by the paparazzi. मीडिया वालों ने तापसी पन्नू से पूछा कि क्या वो कॉमेडियन राजू श्रीवास्तव की डिमाइस के बारे में कुछ कहना चाहेंगी, तो तापसी पन्नू ने जवाब दिया, क्या बोलूं? राजू श्रीवास्तव आज हमारे बीच ऑब्वियसली बुरा लगता है यार. क्या कहना चाहूंगी मतलब. कि एक अच्छे कॉमेडियन कोई ऐसी तापसी पन्नू paparazzi को देख के अपसेट हो रही थी and perhaps she was not expecting to be surrounded by so many photographers. सोशल मीडिया पे सर्कुलेट हो रहे वीडियो में तापसी पन्नू can be seen saying to those blocking her way, तापसी जी राजू श्रीवास्तव आज उनका देहांत अरे हुआ. भाई साहब आप एक मिनट. राजू श्रीवास्तव जी का आज आप देहांत ऐसे मत करिए, थोड़ा हटिए. तापसी पन्नू फिर थैंक यू कह के वहाँ से चली गयी.
इस इंटरैक्शन को देखकर कई लोगों ने तापसी पन्नू को ट्रोल करना शुरू किया, with a section of netizens saying कि तापसी पन्नू बहुत arrogantly behave कर रही थी। People left comments on the video which said she is becoming arrogant now. Taapsee, Kangana Ranaut 2.0। कई लोगों ने पैप्स को भी क्वेश्चन किया और कहा कि मीडिया वाले सेलिब्रिटीज को जरूरत से ज्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं। However, some others felt कि तापसी पन्नू शायद घबरा गई थी क्योंकि उनके साथ कोई सिक्योरिटी गार्ड्स नहीं थे and she was suddenly surrounded by so many people. People shared comments that said, "Where's her security? Poor girl, she's handling even her security. Woman is scared." पिछले कुछ महीनों में ये तीसरी बार है जब तापसी पन्नू का पापराजी के साथ नेगेटिव इंटरैक्शन हुआ है। While promoting her film दोबारा, तापसी पन्नू got into an argument with the paparazzi क्योंकि उन्होंने तापसी पन्नू से कहा कि वो लेट आई हैं and complained about having to wait for her. हम भी आपके लिए रुके। More recently, एक अवार्ड शो के रेड कार्पेट पर भी तापसी पन्नू का फिर प्रेस के साथ आर्ग्यूमेंट हो गया। आप मेरे से तमीज से बात करेंगे, मैं आपसे तमीज से बात करूंगी। आपने नहीं किया। कैमरा मेरे पे है ना, तो आपको सिर्फ मेरी साइड दिख रही है। एक बार कैमरा आप पे होता ना, आपको पता चलता है आप किस तरीके से बात कर रही हैं। Looks like Taapsee Pannu is going through a rough patch after her successive films have failed to impress audiences and critics at the box office. Here's hoping that her fortunes change, but most importantly, her attitude towards the press. क्योंकि आप उन्हें पसंद करें या ना करें, पापराजी कहीं नहीं जाने वाली। Well, guys, it's now time for a very quick break on the show, but don't go anywhere. We have a lot more on the other side. राज कुंद्रा ने कहा कि सच बहुत जल्द सामने आने वाला है। राज को ऑब्सीन वीडियोस प्रोड्यूस करने के जुर्म में अरेस्ट किया गया था और उन्हें बेल पे रिलीज हुए 1 साल हो गया है। Guys, Raj Kundra has kept a low profile for the past year and has largely kept away from social media. वैसे तो उन पे लगे इल्जाम ऐसे हैं कि उन्हें मुंह छुपाने की जरूरत पड़ सकती थी, लेकिन even after being released on bail, राज ने अजीब तरह के मास्क्स और हुडी से अपने पूरे चेहरे को ढक के अपीयरेंसेस किए हैं। But it looks like he's now ready to shed the masks and reveal the truth. लेकिन क्या ये सच्चाई की दास्तान सुनी जाएगी बिग बॉस के सेट्स पे? Take a look. राज कुंद्रा, जो एक्टर और रियलिटी शो होस्ट शिल्पा शेट्टी कुंद्रा के पति हैं, हैज बीन थ्रू अ रफ ईयर। राज पर ऑब्सीन वीडियोस बनाने का इल्जाम लगा था and the police alleged that he ran a company that produced and distributed obscene content via digital apps. राज को इस केस में अरेस्ट किया गया था and after spending a considerable amount of time in jail, राज को बेल पे रिलीज किया गया था। It has been a year now since Raj was released on bail and the businessman has shared a post on social media with a picture of himself. Raj ने अपने पोस्ट में लिखा, "1 year today, released from #Arthur Road. It's a matter of time, justice will be served. The truth will be out soon. Thank you well-wishers and a bigger thank you to the trollers who make me stronger." राज ने अपने फोटो पे भी टेक्स्ट ऐड किया which seemed addressed to all those people who have trolled him. राज ने अपने फोटो पे लिखा, "If you don't know the whole story, shut up." Raj has been spotted after being released on bail wearing strange hoodies and covering his entire face with masks and large glasses. लोगों ने उनके इन हरकतों को काफी ट्रोल किया है with many giving him the #MaskManRaj. राज ने अरेस्ट होने के बाद अपने सारे सोशल मीडिया अकाउंट्स डिलीट कर दिए थे। Even after reactivating his social media accounts recently, वो बहुत कम पोस्ट्स शेयर करते हैं और उनकी वाइफ शिल्पा शेट्टी भी उनके साथ ज्यादा फोटोज और वीडियोस नहीं शेयर करती। Wow, those were some strong words और राज इस बात को लेके काफी कॉन्फिडेंट हैं कि अब वो इस केस में दोबारा अरेस्ट नहीं होने वाले हैं।
According to some speculations, Raj has been approached to appear on Big Boss Season 16. राज की वाइफ शिल्पा शेट्टी कुंद्रा सलमान की अच्छी दोस्त है and it won't be surprising if he gives Raj a chance to speak his truth as a favor to his friends Shilpa and Shamita. देखना यह है कि राज के दावे पुलिस और कानून की नजरों में सच साबित होते हैं या झूठ. After all, असली बिग बॉस तो वही है. सो मास्क और हुडी हटाने से पहले जरा सोच लीजिए राज. बिग स्क्रीन पे बड़े बड़े मूवी स्टार्स को हम कई दिनों तक नहीं देख पाए, लेकिन स्मॉल स्क्रीन के सेलेब्स अपने एंटरटेनिंग और कंट्रोवर्शियल हरकतों से हमारा खूब मनोरंजन कर रहे हैं. So who are the small screen celebs making headlines today? Let's check out today's small screen खबरों का roundup. Here it is. आखिर क्यों राखी सावंत के बॉयफ्रेंड आदिल खान दुरानी उनसे शादी नहीं करना चाहते? आदिल खान दुरानी और राखी सावंत अक्सर पब्लिक अपीयरेंसेस करते हैं and the two seem much in love. But Adil Khan Durrani has been reluctant to formalize their relationship. The businessman has finally broken his silence on his prospective marriage to Rakhi Sawant and said, Rakhi keeps doubting me and she thinks I'm in contact with my ex-girlfriend. When I go to Mysore to my hometown, she sends people to check on me and I am afraid that when now only she is so insecure, then post-marriage things would be bad as families would be involved. That's why I'm postponing the wedding. Until Rakhi doesn't become secure, I cannot marry her. Well, राखी जी जहाँ प्यार होता है वहाँ ट्रस्ट भी होना चाहिए. अगर भरोसा नहीं तो फिर प्यार किस काम का? अंजलि अरोरा ने उमर रियाज के साथ एक वीडियो शेयर किया है which has some bloopers and behind the scenes moments in it from the shoot of मेरे ख्यालों की मालिका 2.0. वीडियो में अंजलि अरोरा उमर रियाज के साथ एक रोमांटिक सीन शूट कर रही हैं. And the couple is having a fun time together. अंजलि अरोरा ने वीडियो शेयर करते हुए लिखा, हा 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 हा. Sorry Umar for this video. Unfortunately, अंजलि अरोरा ने जैसे ही वीडियो शेयर किया, उन्हें काफी ट्रोल किया गया. People left comments saying, how does your video become viral? While others want Umar Riaz and said, you should stay away from her in some senses. Kapil Sharma is having a good time in Dubai with his family and friends. Kapil Sharma को दुबई के एक रेस्टोरेंट में एक खास वेलकम मिला और उन्होंने अपने सोशल मीडिया पेज पे एक वीडियो शेयर किया है जहां वो ये खास हॉस्पिटैलिटी एंजॉय कर रहे हैं. वीडियो में द स्टाफ ऑफ द रेस्टोरेंट इज सीन होल्डिंग अ नेम प्लेट विद कपिल शर्मा's नेम. कपिल शर्मा ने रेस्टोरेंट को थैंक करते हुए अपने सोशल मीडिया पेज पे लिखा, Thank you for the love, warmth and beautiful hospitality team. The food was amazing. पेट भर गया पर दिल नहीं भरा. We'll visit again soon. Lots of love and best wishes. Dheeraj Dhoopar has decided to exit Jhalak Dikhhla Jaa midway through the show's shoot. Reportedly, Dheeraj Dhoopar शो में लौट के नहीं आएंगे और उनके इस शॉकिंग डिसीजन की वजह उनकी इल हेल्थ बताई जा रही है. Dheeraj Dhoopar ने रिपोर्टेडली शो के प्रोड्यूसर्स और जजेस के साथ शेयर किया है that he has health concerns. रिपोर्टेडली Dheeraj Dhoopar को अपने पहले परफॉर्मेंस के दौरान इंजरीज हुई थी और चोटें लगी थी. In addition to working on Jhalak Dikhhla Jaa, Dheeraj Dhoopar एक और शो पे भी काम कर रहे हैं and he is a new father as well. Looks like it all became a bit too much for Dheeraj Dhoopar and he has hung up his dancing shoes for this season. रुबीना दिलायक ने रोहित शेट्टी के साथ एक नया ट्रांजिशन वीडियो अपने सोशल मीडिया पेज पे शेयर किया है. रोहित शेट्टी ने रुबीना दिलायक के साथ खतरों के खिलाड़ी पे काम किया है एंड इट लुक्स लाइक रुबीना दिलायक उन्हें अपने अगले रियलिटी शो झलक दिखला जा के सेट्स पे देख के बहुत खुश हुई. इन द ट्रांजिशन वीडियो रोहित शेट्टी एक जैकेट ड्रॉप करते हैं एंड इन द वीडियो रुबीना दिलायक जैकेट पहन के खड़ी होती हैं एंड शी प्रोसीड्स टू गिव रोहित शेट्टी अ वार्म हग. Well guys, उसी के साथ we come to the end of another episode of Planet Bollywood, promising to be back again tomorrow. Same time, same place with all the latest from the world of Bollywood and social media. In the meanwhile, stay logged on to our Zoom Facebook page and our Zoom YouTube page for all the latest updates and all the action about your favorite celebrities. I'll see you guys tomorrow. Till then, take care and ciao.